All India BJP Foundation Day ni asi Bharatiya Janata Party Foundation Day ni itum Duarbagori Mondol BJP pen patir pi ponsi ta dolomara long itum aso Foundation Day Foundation Day bipon lo la pen itum ningarong pen dak chetong Foundation Day dat kali basta me kevangzi arni MP Hilik ahud alam thesame itum joint extended mate itum Mondol pen hang ponsi Sokti Kendro in charge page in charge apen yo pilo borcha do an atum pen puching kiching mai thulong lo la pen kewangziar ni ke MP election Duarbagori pen ongdung avut palong ponsi itum Omor Singh Tisofan itum dak 6 ST parliamentary pen ke itum chutoi dun po MP na so puthak se itum chingbai po dan tang MP na Omor Singh de ke skol be wat ke lo dali no la ila ila Omor Singh Tisola ba ke idang tang ke son so la dinai bolo lo kam kani ma mate non kafek kala pe non na e chasi alang de kem MP ticket kilong le la ke high command tum si bang thik no la si bine itum kaching hon Omor Singh Tisofa ningi the pen joksi ang ifan ticket pilo la pen Duarbagori arat ke itum high command la pen party pen mat fansi ki tojun ma la fansi itum jokpo la pen high po la pen kam ge claimi Duarbagori long same Omor Singh Tiso Duarbagori ara ra fan chini pame nili fan same MEC EM itum kam claim rapid non dalangli nilike EM education alangli ke EM revenue agriculture asi itum a problem do ansa me alangli MP dam thulo ponde ansu se itum Duarbagori long ke claim pon thik ye fansa me ningi the do pon lo ake melo la pena la ke itum high command atum afan akiru pilo Modi prime minister manbek po la so ke manalong alangli same itum pen ke cheto dun trek MP alang long cherap dun lo dan tang kan pala ni si do head sa development do kami no yan kile pen ko ang development sa pagpapang kini kasi Duarbagori ra pinali pasen sa Duarbagori pan ko anu ning thelam pinali Duarbagori arat chini lo la pen arang tum chugidam tang ni lifan 6800 so se vote pensi ni fanang pahai chugidam tang Congress nang le dung lo 3000 something do la pen PHLC 2000 bong Poi pizza me Duarbagori arat BJP etu dak ningithe dopik nilifan sa me ala tum akhirjo me ka hon pe joksi nilifan pahasi non EM na pamano la pen thek an pen bori pon bomlo development akam claim pon nilifan education a hin na pansina people say education a hin not ko so si paprang pon thek ma ke claim pon thek ya fan ma school pen chenglok aponang kok ke claim pon nang ya aponang kok ningkan isi hini pen ke unye laso angbong pen ke wangzi ningkan hini dolang ningkan ke top dolang laso angbong pen unan pen bori pen ni ke claim ponji development ke wan take ponji fansi ning the pen rat akhir zomi pen jok itu claim pon longpo pusi ning thilo CPDM dike to war puthak ke la ke nitumoliti memorandum alu isi kipi la pen pajir do la pen hala sut ke la ke MEC election ahud itum Dr. Kimonto Biswa Sharma ke wang dil dai thor long midi stadium long alang pachitak pon do laso pachitak pon alam the long laso CPDM dike to war nang pipon beg di pusi alang li chechan do la pen la ke council budget pen ke SOPD ke ule potsi state pen si alang li fan nang PG la pen ali MLA election aprang nang pipo bu la so lam the ke chechak do la pen proposal la long list do lo pen chok po la ke chun po SOPD council sector pen se claim po la se ran tum thek an ben body pen ke claim pon bom lo la pen hola dak school do kolobo school do hola so aprang itung ke patang fasi body bom kolobo school jongsi tanglo porte la diring a toward do an same patang pon lam nang po puta itung ta contractor fan tuning ri lo la pen chun pon po Karlitang Robertson Mahang kichi la ke ningduk lo athei ma people lo kalukson ge nitum BJP party vase ke lukson athelang like kakozang long
active chot kali alang li ke yo marchalong secretary nasi nitunge ningduglo la pen karjulong pen amat sinili osi afan bitan lo dolomarau si fan arjulo la phi agotona ke pu asam anasi agotona do pusi kone boka kharo osi penili chingkilong lo SP penitum chingkilo la pen nili VDC chairman town chairman atuma fan to si ahem long ta me pahumri dam lo la pen SP pen sami birta la pen lam thinang chipulo la pen dak osi moher tame nili boka kharo osi fan funulo alang tumpulo prabjin pen longpo la pen suspect lo bang pli bang photo involvement da ke do tum pu la alang li pen ang pachini lasi prabjin pen ne blok po pusi alang tum ne fan than lo la pen ning chelo la pen la Rovelson Carlitang Rovelson rong hang ahem asora tum asumar inut cibitikang kok like ningduk pe kalam lo nitum thek an pen nitum party pen same chalana pon po pusi lam the sini ini orang luar saya kiki lahai alam bang ke mo aphi nitum chingwai pon bom po dak PC ke klem pon nai ma chingwai pon nang sar nang le pen mai lo lo dong si non a MP election na bang ke puling along dong si president kami ko te aku si kami nang ko ni khandai bola lakin nitum party decision alam party alam lage nitum methang a party BJP a party koson si ke pangtang pon nang jima ke klem pon nang jima a local committee a president secretary tum nang tum metha kam chiklemo nang tum local committee local a polling station lo che pahai non alo tangte jongsi hailu pode boxes long po jongsi rem de lo pode nang methang le chichi ni no la bage ni tum ta che than che mung la so lo ko nang tum na judun long de pini media tu ta na judun long de mi olam lo exam ke che toklo bon de preparation ke nang ko di ke porhi de nang ko overnight pen ke porhi ke aleve la si unan pen bori non che papas non pu si pu long in ko ra ke thoma subject no ni Duarbagori lo long e long da rem re chu ki dam thang MEC ke long in ko ra ke thoma pulling a subject na ni pass la la son da si local committee president secretary to man da than no nang tum ke subject isi si wer ke non du ke subject isi si che papas non pu long in ko ra ke thoma president secretary da than no